Jesus. Yes. Molweni, sawunibona, dumelang, in the name of Jesus. Greetings bazalwane, siyabulisa ebusuku. Wena osewungenile kwi-live ndicela umshere u-live kwiindawo zonke uMoya oyiNgcwele akuthuma uba zimshere kuzo, in the name of Jesus. Ndicela ukhe ndithandaze. Baba wethu onamandla, Baba wethu siyathandaza ebusuku egameni leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Silapha Nkosi, size kuwe sizokhonza, sizoathenda le service yanamhlanje. Asifuni into eninzi kodwa sifuna wena. Xa sifumene wena sifumene yonke into ngoba izinto zonke zifumaneka kuwe. Baba wethu siyathandaza ebusuku, nali ibandla lakho, abantu bakho Nkosi bafuna wena, balambele wena, badinga wena egameni likaJesu, nasemoyeni nasentliziyweni. Baba ndiyathandaza, bafuna wena. Silapha Baba sizokufuna, siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. SinjengoMoses ehlele entabeni ezila ukudla, ethandaza ezofuna ubuso bakho. Thixo wethu onamandla, we are on the mountain, we are seeking your face in the mighty name of Jesus. Reveal yourself, O God. Wena owehla wafika entabeni wathetha nebandla lakwa-Israel, Nkulunkulu onamandla, thetha nathi uzambule egameni likaJesu waseNazaretha. We pray for ama-encounter avele ekhaya ezulwini, athi umuntu ethandaza, athi umuntu e-attend i-service, uMoya oyiNgcwele amnikeze i-vision. Abanye banikezwa amaphupha, abanye bathola ama-encounter, babona uJesu, abanye babanjwe nguMoya oyiNgcwele, abanye babanjwe ngamandla kaMoya oyiNgcwele. We pray for miracles kule service, kule platform. We pray for wonders and signs ngegama likaJesu. We believe in the gospel of Jesus Christ eyashunyayelwa Moya oyiNgcwele nguJesu, yashunyelwa ngabapostile, yashunyelwa ngootata abadala. Father, in the name of Jesus, even in our times, ifana nomprofeti uHabakuk owathi iphila imimangaliso eyayisenzeka during the time of Moses. Baba wethu onamandla, nathi sitsho namhlanje, bring back the wonders, the miracles, the healing, the deliverance ehamba negospel egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, because sabona kwibandla lokuqala uNkulunkulu ehamba nabapostile. Father, we pray in the mighty name of Jesus, bring revival, bring revival, bring revival, Lord. We are praying for revival. We are praying for revival in the name of Jesus. Revive us, Lord. Sidinga umlilo onamandla, sidinga umlilo wemvuselelo, umlilo ovela ekhaya ezulwini. Ethi iBhayibhile ibandla lezenzo, they were praying in the upper room. While they were praying, uMoya oyiNgcwele wehla and baptized them with fire and power. Baqala bathetha ngeelwimi zomlilo. Baba wethu onamandla, sidinga lowo mlilo, lawo mandla, leyo ntambiso enamandla. Egameni likaJesu, naba abantu bakho abadinga i-deliverance mababe delivered, abadinga i-healing babe healed, abadinga i-miracle bathole i-miracle, abadinga i-salvation bathole i-salvation, abadinga i-restoration babe restored, abadinga imvuselelo babe revived, abadinga i-word of knowledge bathole i-word of knowledge, abadinga i-wisdom from God bayifumane. Moya Ingcwele, meet our needs eza spiritual neza physical egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibambe sonke, Moya Oyingcwele, ngeendlela ezahlukene. Touch nalowa okhohliwe ukuthi inkonzo seyingenile. Moya Ingcwele, badonse, bavumbulule abanye balibele ngo-Generations nayi-TV. We pray for them. Remind them, Holy Spirit, ukuthi lixesha lomkhuleko, xesha lokuthandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Abanye basabuya emsebenzini, babambe ngesandla sakho, ungabayeki, ubaprotecte in the name of Jesus. Siyabonga, Moya Ingcwele, ebusuku, in Jesus Christ's name, amen. Thank you, Jesus. Siyabulisa, siyabingelela. Dumelang, greetings in the name of Jesus. 2026 singena u8, bazalwane, not u8:30. Izolo beku Sunday, so siye sangena ngo7 since ku Sunday bengingafuni uba singene late. Yeah. Abazalwane ke bebecele i-fasting ukuthi uqala namhlanje, bafuna uqala i-fasting, so ndathi ke mna ke 2 days izoba right, which is uqala namhlanje until tomorrow. Usekhona umuntu othi ufastile yena? Cela ubone isandla sakho wena othi, "Hayi, mna ndisayibambile." Wena othi, "Hayi, ndisayibambile." Hawu, nazi izandla ziphakama, Nkosi yami, in the name of Jesus. Siyabonga. Hawu, kusemninzi umuntu oyibambileyo, siyabonga. Usemninzi umuntu oyibambileyo. Siyambonga uNkulunkulu in the name of Jesus. God bless you, bazalwane. We are 131, there is only 23 abantu abasashere ulive. Wena ulindeni? Khona i-arrow elapha ezantsi, pressa yona ushare live ukuze nabanye bazokwazi uba uNkulunkulu ababizele apha emvuseleni. Sikwi-revival. And okwesibini, keep tapping the screen, keep tapping the screen, ungayeki, umane usithi ungakhathali. Abanye bayareposta, please do that. Khawuthathe ifemeli yakho mani ke nibukele nonke, khanime ngooGenerations, khawumyeke uGenerations, kuZalo, zonke ezi zinto ezi mani ooNetflix, khawuze sonokhonza sonke nje, uMoya Ingcwele ezosinceda. Le nto lena, it's about your life and your destiny. Andizuhlala ndilapha. UNkulunkulu makasincede in the name of Jesus Christ. Izolo kanene besifundisa ngantoni, khona osakhumbulayo? I-network mayibe right up in the name of Jesus. Ukhona oyikhumbulayo imessage yayizolo? Bayikhohliwe abazalwane ku-genuine repentance. Okay, hayi, basayikhumbula. Izolo ufunde ntoni wena? Ntoni oyifundileyo izolo? Kaloku ndingutitsha, so njengotitsha ke andifuni iklasi epasayo, ndifuna iklasi efeyilayo. Nalowo wawufeyilayo funeke simncede ukuze ade abe right. What have you learned so far kule mvuselelo? Are you gaining something? Kho nto oyigenayo? Are you gaining anything kule mvuselelo? What have you learned so far kulena? Okay. Okay. Abantu bayafunda. Worse le yoba honest. Okay. Hayi, abantu bayafunda. Bayafunda abantu. Laa mthandazo ayizondenze ndane-peace. Thank you Jesus, siyabonga. Okay. Hayi, kuyafundwa la, kuyafundwa, kuyafundwa. Siyambonga uMaNgcwele. Hayi, iyabamba le class, iyabamba, iyapasa. Besides ke i-service yayizolo, sike sanazo ezinye ii-service esibesenazo, esiye saba nazo before. What have you learned kwezaa services? Khona into oyireceivayo from the Holy Spirit kwezi preachings? I learned spiritual attack and how to overcome them. Okay, fasting ndiyifunda apha ku ba-zero kumcusi bameleni. God help me to fight temptations. Umoya Oyingcwele ukhona, is gonna help you. Zokunikeza self-control. Come on, class. I have to be honest to God. Okay. The gospel comes with a powerful package. I learned to exercise my authority. Yabona ke, ndiyithanda ke nam authority. Okay. To be rooted in Christ, to overcome spiritual attacks. When you sin, you are opening portal to your soul. Relationship with the Holy Spirit. Wow. Kuyafundwa la. Fasting bendinga. Okay. Redirection of salvation. Wow. Siyabonga, siyabonga. I-fasting bendidla ngokungayigqibi, but ngoku i-3 days ayonto. I mean, yabona i-testimony ezikanje. I learned to be persistent in prayer. I trust in authority that Jesus gave us. I mean, jonga, to wear the full armor of God every day, reading Bible more, relationship with the Holy Spirit. From spiritual warfare, I've learned to resist the devil and he will flee away. Ngiyathandaza kodwa ngiyezwa ukuthi angifiki kumoya ongcwele. Okay, yinto oyi-experience ngoku okanye yinto oyifundile? I was revived as a born again Christian. I mean, such testimonies. Nina, okay, mina, it was my first time joining Izol. However, I always do watch your videos. God bless you, sis wam. This is your home. Repent honestly. Reading my Bible more than before. I mean, come on. Pray without ceasing. The power of true gospel. Basics about insindiso. Hayi, kuyafundwa kule class. Siyambonga uMoya Oyingcwele. Fasting and praying, hunger for the word. I've received strength in prayer, the taste of salvation. Yabona ke, ndithethe kakhulu nge-taste of salvation. I've learned to repent, to confess, where are you? My sins and seek God sincerely. Mcele uThixo aziveze. Ah, Nkosi yam, seek God more than anything to have change. Yazi bazalwane, I'm revived. Okay. Uthini lo? I'm revived. It's 1 a.m. now where I am, but I'm awake. I'm very serious. Uyabona ke wena? Utsho awukho lapha eSouth Africa. No meditation. Aba baphumayo baphumela ntoni? Awuyazi into ezokwenziwa nguMoya Oyingcwele namhlanje. Spiritual eyes and ears. Hayi, kuyapaswa kule class. Yabona ke, iklasi enje ndiyayithanda mna. Ndiyayithanda. I've learned that repentance makes God to hear your prayers and uvula iminyango. Repentance is very important xa sikholwa. Dry fasting learned here. Okay. Ndifumene amandla okuthandaza. Jesus Christ, to meditate the word of God, to confess my sins. My sins were higher than the mountain when the Lord sanctified me. Khona umhlabelo otshoyo. My sins were higher than the mountain when the Lord sanctified me. Ah! UThixo makandiphe igift yohlabelela. Ndingomnye wona abastrugglishayo phaya. uNkulunkulu. It is my prayer to give me that gift. Yabona leya i-gift I've been praying, it's been, I don't know mingaphi iminyaka. Lord, ndincede khawude undikhumbule. Bathi abantu xa becula besiya ngapha, mna ndithathe yam i-direction, but slowly ikhona into ezayo, ikhona into ezayo. Namhlanje ndicela sihambe siye ku chapter number 12, the Book of Acts, the Book of Acts. Intloko ebuhlungu le fasting, you'll be delivered. I-fasting iyakukhulula, break ama-chain, break into ezininzi. Ndizongena kuyo ngoku intshumayelo. Okay, siyabonga. Nabanye bayangena kuYouTube and bayasubscribe. Wena ongekangeni kuYouTube, lindeni. Abazalwane ke, andikazifaki zonke iintshumayelo phaa kuYouTube. It's because during the day andibikho, ndiba busy. So yeah, kodwa xa ndifumene itshansi ndizawuzidownloada ndizifake. The Book of Acts chapter number 12, the Book of Acts chapter number 12. Imessage yanamhlanje ithi "Jesus still sets captives free." Jesus still sets captives free. UYesu usawakhulula amabanjwa nangoku. UYesu usawakhulula amabanjwa nangoku. Spiritual, uYesu usawakhulula amabanjwa nangoku. Jesus still sets captives free. Thank you so much. We're gonna read in the Book of Acts chapter number 12. Let me read. Father, in the name of Jesus, siyabonga ngezwi lakho, linamandla, liyaphila, sebenza ngalo in Jesus' name. Amen. The Acts chapter number 12, we're reading from verse number 1. About that time, King Herod Agrippa began to persecute some believers in the church. Believers were persecuted. Believers were persecuted. Ingaba imnandi, bazalwane, kuthiwa yi-persecution? I-persecution ayikho mnandi, ibuhlungu. I-persecution ayikho mnandi, ibuhlungu i-persecution. And sonke as abantu abasindisiweyo will go through i-persecution. Kwabanye izokwenzeka spiritual, bazoyi-experience spiritual, fumaniseke uba kune-attacks eziku-attacka non-stop, especially if uNkulunkulu une-greater plans zokusebenzisa for his kingdom. Into iphathisiwe inamandla ngendlela esisimanga. I-persecution kuwe iqala ungekasindiswa. Yonke into zakho zihamba nzima, zihamba slow. You face a lot of attacks ne-persecution ezenzeka in your life. It's because of into oyiphethe. If you want to understand ukuthi uphathiswe ntoni nguNkulunkulu, jonga indlela o-attackwa ngayo ngamadimoni, jonga indlela uSathana aku-attacka ngayo, izama uveza ukuthi uphetheni, yayichaza ukuthi yini oyiphethe. So apha ke in the last days, hey, i-serious kakhulu indaba ye-persecution, especially spiritual. Abazalwane ngoku bapersecutwa kakhulu imimoya mentally. Kunedimoni elihlasela kakhulu abazalwane apha engqondweni ngoku. And ndiyavuya xa ndifumana i-testimony besithi abantu basifunda kakhulu iscripture ngoku, like banala hunger of studying more iscripture, digging deep in scriptures. Loo nto izawukhulisa ifaith yakho, your faith will increase and ne-knowledge, uzawuba strong kwi-knowledge, uzawuba strong spiritual. I-prayer life yakho izawu-improva, because if you don't read scriptures, which means awuzukwazi ukuthandaza, kunzima ukuthandaza. You understand? Nakomnye ndibuza isilungu sesani manje. Kuphi lo ndibuza uba ucinga ngamaXhosa odwa nalo lapha? So ke ngoku if you don't read scriptures, uzawustrugglisha when it comes to prayer, uzostrugglisha when it comes to faith. Into ebangela i-faith yakho ibe strong and powerful is when you saturate your mind with scriptures, is when you invest more on scriptures. So kuba easy to deal nee-attacks, nee-persecutions, nazo zonke ke ezinye izinto ezenzekayo. Phambi koba ndishumayele ke, bazalwane, kunento endifuna uyithetha ne apha. Ithi iBhayibhile in the book, kwincwadi yabaseKorinte, ebandleni likaNkulunkulu umoya wabaprofethi uyathobelana. There is order in the kingdom of God, there is order in the church of God, there is order in the church of God, you understand? Number two, umoya ingcwele ayingomoya we-disorder and umoya wee-prophets uyathobelana. Njengoba nasilapha sisenkonzweni, ikhona into endiye ndayinothisa izolo ngosesophuma ukuthi kunomntu ebeshumayela apha ngusishumayelayo, and i-message ayishumayelayo ushumayela into endingazi-understand eziphuma ecaleni kwi-message ebesikuyo. And laa mntu kungenzeka usibona ingathi thina sisindiswanga. Okwesibini, usibona ingathi asinamoya and uzi-prova kakuhle ukuthi yena akekho aligned with the Holy Spirit. And ngabantu bathanda ukuthi, "Mna ndingumzalwane wenyani, mna ndithetha inyani, mna ndingumntu wenyani." Yabona, umzalwane onjalo is very dangerous, ufana exactly nabaFarasi. So umntu onje azave ndim-blocke, ndimkhuphe, because ebandleni kaThixo there is order. Sisebandleni ngoku, ndim umprofethi ome e-pulpit o-share i-message. If kunomntu umoya ingcwele afuna ukumsebenzisa to share i-message, loo mntu sizomnikeza i-platform and uzo-share i-message. So ayikuba sishumayela kuTikTok siyadlala. Ininzi into esingayenza ngale hour, ininzi into esingayenza ngeli xesha. Asikho confused, siyayifunda iBhayibhile, siyahlala nomoya ingcwele, siyamlalela umoya, siyamazi umoya. So ke ngoku bakhona abantu abazothatha ama-chance uba ndingumzalwane wenyani, ndingowenyaniso, umntu okukhonza izithombe. Khawusimele ngezithombe, hambovula i-platform ushumayele ngezithombe nazo zonke into ufuna ushumayela ngazo, uba umzalwane akamenzi 1 2 3, umzalwane aka suhamba uye kwezinye ii-platform. There is order. Ngeke undibone kooTikTok live abanye abantu ndiyokwenza i-disorder. So there is umntu onomoya kaThixo, when you have the spirit of God, ngumntu oba disciplined. Kubonakala kwa indlela eyiyo noba ungangena apho usibone ingathi asisindiswanga, indlela owenza ngayo uzi-prova wena kuqala ukuthi when it comes to the Holy Spirit you are blind, kunzima kuwe. You understand? Okay, masibuyele ke back to i-scripture. Now ndifuna uveza into ethi ke kunedemon elenza into ye-persecution. Yabona, umcimbi we-persecution wenzeka serious even nalapha kum. Ayikuba nam andi-persecutwa ngamadimoni, kunamadimoni athetha into ezi-negative. Uke nathi komnye umzalwane ndithi, "Do you know uba every day xa ndiphuma enkonzweni amadimoni andihlasela kakhulu? Xa ndiphuma enkonzweni ndihlaselwa kakhulu ngamadimoni." Athi la, athi most amadimoni athi ayikho yonke laa nto ubuyishumayela phaa. Athi, "Yabona, abazali bubabhora." Ininzi into ethethwa ngamadimoni kum xa ndiphuma enkonzweni, you understand? Fumaniseke uba ke ngoku kune-war efuneke ndiyilwe kakhulu engqondweni. Ngoku nomzalwane endandithetha naye uthi, "Hayi, mna ndicinga uba mfundisi nina ani-attackwa ngamadimoni, ndicinga uba nina niphila nje kakuhle." Ndithi, "Ha-a, wonke umntu osindisiweyo uya-attackwa ngamadimoni and sometimes athetha into eninzi on your mind." So kukhona i-spirit, especially in the last days, esisebenza kakhulu ngengqondo, esithetha into ezininzi ezi-negative noba uzama ntoni. So ke bendikwento ethi ke if ufuna ubona ukuthi uNkulunkulu ukuphathiseni, jonga indlela o-attackwa ngayo imimoya. The way o-attackwa ngakhona imimoya ichaza into oyiphethe, you understand? Ichaza into oyiphethe, bobona indlela o-attackwa ngayo. Amen. Masiqhubeke ke sifunde ke, because andihambelanga kuloo ndawo. Verse number 2: He had the apostle James killed with a sword. Verse number 3: When Herod saw how much this pleased the Jews people, he also arrested Peter. Verse number 4: Then he imprisoned him, placing him under the guard of four squads of four soldiers each. Herod intended to bring Peter out for public trial after the Passover. But while Peter was in prison, the church prayed very earnestly for him. While Peter was in prison, the church prayed for him earnestly. While uPeter, ithi ke apha iBhayibhile, uJames the brother of John, ba uHerode wamqhawula intloko because he was preaching the gospel. I-gospel iyabulalisa. Hamboyifunda kwincwadi yeZenzo. I-gospel ihamba ne-persecution. Xa uphethe igospel, you'll be persecuted, you'll be insulted, you'll be mocked by people and demons. Ininzi into enegative ezawuthethwa ngawe xa uphethe igospel. Igospel, masinga-expecti izinto ezintle zodwa when it comes to igospel. Zikhona nezinto ezimbi ezihamba negospel, zizokuathekha ngoba uphethe igospel. Remember, ndithe kuwe, ndike ndathi apha kuwe, xa usindisiwe ungumzalwane, you are the number one target in the kingdom of darkness, because now that you are in Christ, you have become dangerous to that kingdom and they hate you in that kingdom. Hayi, abakuzondi ngoba kutheni, but they hate uJesu owabohlula esiphambanweni. UJesu uyacatshukelwa emkhathini nabo bonke abamlandelayo. So igospel ihamba nayo i-persecution, even nokufa igospel ihamba nayo, iyabulalisa igospel. Even nakooNigeria, kwezinye iindawo, kusenabazalwana ababulawa ngamaMuslim ngoba bezi-Christians, bekholelwa kwinkosi uJesu. So bayabulawa nakwezinye iindawo. Ii-Christians azikho allowed. If you believe to Jesus, abakufuni, bakubulala. Even naseChina, kwezinye iindawo bakhonzela kwii-caves, kuneendawo abazifihle kuyo. Ikhosta kanjalo ke indaba yegospel. That's why sithi uJesu, "If you are willing, take the cross and follow me." I'm not forcing you to take the cross and follow me. If you are willing, take the cross and follow me, undilandele. You understand? So igospel funeka uyazi ukuthi ihamba ne-persecution. Bonke abantu sifunda ngabo kwincwadi yeZenzo, they were persecuted. Kwigeneration yethu thina sisalwa impi ya spiritual kuphela, eya physical ayikafiki. And kumnandi kakhulu eSouth Africa, andikaliboni ilizwe ekufree ngalo njenge-South Africa. Mna ngingakwazi uba ndingene etreyinini, fike ndishumayele, ndingabanjwa. Ndingama ezitratweni ndishumayele, ndingabanjwa, futhi ndingabethwa, ndingenziwa lutho. Ofuna undimamela uzondimamela, ongafuniyo akafuni. Kodwa kwamanye amazwe you are not allowed ukuthetha kanjalo ngoJesu, ukuma ezitratweni ushumayele ngoJesu, because igospel ihamba hand in hand with i-persecution. Now that ke thina ke abanye bethu kule generation yethu ayikho kaninzi le nto yokubulawa kabazalwane, kodwa spiritual uSathane, hawu, uyalipersecute ibandla, uyalidestroya ibandla, uyali-attack-a ibandla. Athekwa kakhulu ibandla, especially in the last days, spiritual. Ndike ndathi ke ikhona i-spiritual warfare, impi yakwamoya. Abazalwane bafuna ufundiswa kakhulu uba how to wrestle in the spirit, bayeke ukohlulwa yimimoya, bayeke udiphenda kakhulu kubefundisi when it comes to iindaba zemimoya, bayeke uthanda ubekwa izandla oko abazalwane. Umntu afunde ukulwa impi yakwamoya, anqobe, umfundisi ekhona okanye engekho umfundisi, bekhona abazalwane okanye bengekho abazalwane, ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. So funeka uyazi, xa usindiswa, the minute you take Jesus, uthatha into enkulu, uthatha into ezokulandelisa ngemimoya, uthatha into ezokulandelisa ngama-devil worshipper. You are the most wanted. Ukumbone umntu obulele abantu but obalekayo, ukhangelwayo, iifoto zakhe zibe everywhere. Kuba njalo xa usindisiwe, because in the spiritual realm kune-uniform thina especial esiyinxibile. We have our own special uniform esiyinxibile. Athi uPaul, athi uJohn xa ichaza, ziingubo ezimhlophe. We are wearing ama-spiritual garments in the spiritual world, and amadimoni, ama-devil worshipper, xa esijonge emkhathini asohlula ngendlela esigqoke ngayo, because everyone is wearing a uniform. When you read in the book of Zechariah, ithi iBhayibhile umpriest omkhulu, his name, he was Joshua. Kwafika ingelosi kaNkulunkulu, wafika embethe ingubo emnyama. Ingubo emnyama isymbolize ukuthi wayewile, wayesesonweni until wenzelwe imusa nguNkulunkulu, wayikhupha ingubo emnyama. Ingubo emnyama isymbolize ntoni? Isymbolize izono, ii-curses and everything ezibambe umntu. Ngelaa xesha uNkulunkulu asusa laa ngubo emnyama kumpristi, wamombathisa ingubo entsha emhlophe. So xa usindisiwe, unxibe eso spiritual garment esimhlophe esikulandelisa ngamadimoni, esikulandelisa ngemimoya. Loo nto ke ayithethi into yokubana uweak okanye uzokohlulwa yimimoya. You are a more than a conqueror. You have all spiritual weapons. Awuna weapon ongenayo xa ungumzalwane. Unegama likaJesu, igama likaJesu is a weapon. You have the blood of Jesus, the blood of Jesus is a weapon. You have the word of God, which is the sword of the spirit. Une righteousness, righteousness is a weapon. You have holiness, holiness is a weapon. Ngeziphi endingazibala kutshonela? Salvation, ukusindiswa, it's a weapon. Bonke abantu ababendithakatha nendawo endizalwa kuyo abanawo amandla ondithakatha. Akekho umthakathi kulo mhlaba esiphila kuwo eSouth Africa, eAfrika, umhlaba wonke onawo amandla okuthakatha umntu osindiswe manyani, ngoba umntu osindiswe manyani is very powerful. There is no words to describe indlela a-powerful ngakhona umntu owamkele uJesu, wasindiswa futhi wayiphila kakuhle intsindiso. Umzalwane kongayiphili kakuhle intsindiso ku-easy ubana athakathwe ngamadimoni. Umntu osindiswe akabulawa ngekwecebo lamadimoni. Ngeke ukuthi usindisiwe, uphila ubungcwele, uthakathwe okanye kuthiwa uthwetyulwe, wathwetyulwa wafa ngendlela engaqondakali, wotshona emkhathini ungumzalwane, which means ikhona i-portal, i-gate owayivula for imimoya, then athatha i-chance aqala atheka. U-powerful umntu osindisweyo. Uthi uPaul kwibandla laseKorinte, uthi, "Because of the knowledge I have in Christ, I lack no spiritual weapon." Ngamanye amagama ndinazo zonke ii-weapons. Athi uPaul eKorinte wesibini, uthi phayana uthi, "This war is not carnal but spiritual." Uthi we have spiritual weapons. Nazi ndizichaza spiritual weapons. Even i-character, the right character of Jesus, that is a weapon. Or self-control, that is a weapon. Or righteousness, or faithfulness, or obedience. Zonke izinto zii-weapons. Kunendlela esilwa ngayo to overcome imimoya eza izosi-attack. Ayibo, amen. Now James was killed by King Herod. Then uPeter wathathwa wafakwa e-prison. After efakwe e-prison uPeter, kwathiwa wena after Passover we will kill him, according to the plan of the enemy, because of this man, he was carrying the gospel of Jesus, preaching the gospel, healing the sick, khulula abangasindiswanga, senza imimangaliso kusindiswa abantu, building the kingdom of God. So wathathwa wafakwa e-prison. Mayifakwa e-prison lo mzalwane, kuthiwa wathathwa wofakwa kweyona cell ekwenziwa sure ukuthi akanawukwazi uba angaphuma. Kwenziwa sure ukuthi uPeter, it's impossible into yokubana angaphuma, and kwenziwa sure ukuthi kwi-cell yakhe kwakhona i-first gate, second gate and the third gate. Kule ndawo akuye there were soldiers ezenza sure ukuthi lo mzalwane ngeke aphume apha, because after Passover we are going to kill him. So namhlanje itsho kwi-message namhlanje ukuthi uYesu sawakhulula amabanjwa. Lo mzalwane lo, he was a born again Christian, wayesindisiwe. He was an apostle of Jesus Christ, preaching the gospel, uNkulunkulu esenza yonke into ngaye, but use-prison, ungumzalwane. Baninzi abazalwane noba besindisiwe but base-prison in the spiritual world. Namhlanje mninzi umuntu ongene kwi-fasting. Njengoba singene kwi-fasting, we have to pray ukuze si-breake zonke i-iron gates usathana umzalwane ambambe ngayo. Asikho i-spirit of limitation efuneke siku-limithile. Asikho i-spirit of delay efuneke sibambe wena. There is no buckler, there is no spiritual gate, there is nothing efuneka ime phambi kobuso bakho. That's why ungene kwi-fasting. Le fasting okuyo, you have to break everything ibikade isenza ama-limitations or delay and everything ebomini bakho. Not ngomso, namhlanje. Izolo zonke ntsuku siveze the power of the gospel. Izolo sazothetha nge-genuine repentance. If nyhani uye wa-repenta izolo, like waba genuine, waba honest, wayisebenzisa le mini namhlanje to pray, wangena deep in prayer, seeking God, uzihlambulula, nantsi i-chance yoba sithandaze to come out kwezo prison. And xa uphuma e-prison, su-quota just ama-scripture, but funeka ibe into ozoyi-experiensa, uzive na ukuthi bendikade ndise-prison kodwa ndiphumile. Now masiyifundeke verse number 6. Ithi isihloko sakhona, "Peter's miraculous escape from prison." UNkulunkulu makenze miracle namhlanje yokuthi uphume kule nto ekubambile, kule nto eku-limithayo. It does not matter uba yintoni, andiyazi, no need bide kuthiwe ndizoprofetha. Wena uyayazi uba yintoni eku-limithayo, yazi uba yintoni ekubambile in your life, kodwa namhlanje makwenzeke i-miracle ngale fasting and prayer. yokuthi kule ndawo kuyo uphume kugqobhozeke. Noba ukade uthandaza umthandazo wakho ngathi ublockeka kwi-ceiling in the spiritual world, kodwa namhlanje uNkulunkulu makenze ngamandla le fasting ukuthi ugqobhoze futhi wohlule, udilize, ubhodloze. Uba ubukade usihlutshwa sisono, elaa demon ebelikade likwenza uba yenze isono esithile, kufuneka ulibreake namhlanje elo demon, liyowa phaa. Sathana namadimoni akhe mabathathe umthwalo wakhe botshona kwaSathana. Noba yintoni namhlanje, believe me, noba yini ibikade ikulimitha, noba yini ibikade ikuvalile, isetyenziswa as a gate or as a burglar in the spirit to limit your life or to keep you as a prisoner in the spiritual world, fumaniseke uba ungumzalwane awunamandla, ungumzalwane awukwazi uthandaza, ungumzalwane impilo yakho ayikho into ekwenza ubheke phambili. Namhlanje iba nokholo kule fasting ekuyo, because i-purpose ye-fasting number one is to break ama-chain. Into yokuqala eyenziwa yi-fasting, ibreaka ama-chain. Andiwazi ngawaphi ama-chain obanjwe ngawo, kodwa ngale fasting ye-2 days, ngalo mthandazo wale 2 days, kule fasting, every chain elikubambe spiritual malibreakeke namhlanje. Every gate, every burglar, everything, every wall namhlanje mayidilike, maliwe phantsi, libreakwa ngamandla fasting, because i-fasting yinto yokuqala eyenzayo. That's why kufuneka bendithe makufunda uIsaiah chapter number 58, or in fact bendithethe nabasandosindiswa, sithi uIsaiah chapter number 58, it's very important to read esa scripture esiya, because iveza ii-benefits ze-fasting. Verse number 6: The night before Peter was to be placed on trial, Acts chapter number 12, we are on verse 6 now. He was asleep a day before trial, a day before bambulale, bezambulala, kuthiwa he was asleep, wayelele. Into yokuqala, uthe xa efakwa eprison uPeter, walahlekelwa yihope, walose ihope, because ubone icolleague yakhe, Apostle James, killed before him. Wambona bemqhawula ikanti. Once wafa umntu, umzalwane, phambi kwakho, wabona igazi lakhe, bephethe ikhanda kucelebrate abantu, into yokuqala ezolahleka kuwe yihope. Abantu in the last days abasenayo le nto kuthiwa yihope, ithemba. Abasenathemba kubefundisi. People are disappointed in pastors, people are disappointed in churches, people are disappointed everywhere. Abanye bade badisappointwa nanguNkulunkulu. Awuthi umntu, ndithandaze futhi akaphenduli, ndakhonza akaphenduli, ndakhupha okweshumi akaphenduli, ndanikela akaphenduli, ndikhonza oko akaphenduli. Lo Thixo ukhetha abatheni? Kunabadlalayo entsindisweni kodwa bayaphendula. God, I'm so disappointed kuwe. Kunabantu abalahlekelwe yihope when it comes to God. They are so disappointed kuNkulunkulu, they even lost ukholo when it comes to God. Abanye kulaa ndawo kuhlala khona ihope, akusekho neposition yoba ihope inganendawo yokuhlala. So yile nto ayisenzeka kuPeter the apostle. Uthe xa engena eprison walose ihope, uqomba kuphelile ngam. Nanku James, I saw him performing miracles, healing the sick, signs and wonders were following him, raising the dead. He was so anointed, kodwa bamqhawula ikhanda ngenkemba. Nam ndinguPeter, ndawusinda njani? Obvious I'm dead. Ndambona uJesu bempersecuta wade wayofa, ndambona uStefan bemshaya ngamatshe wade wayofa, mna ndizawusinda njani? Immediately ngena eprison wavele waphelelwa lithemba. Baninzi abazalwane abakwiprison. Le prison abakuyo bavalelwe, kwenziwa sure ukuthi abanayo le nto kuthiwa yi-hope. Bafakwe kwiprison ya-spiritual, baba disappointed kubo bonke abefundisi. Uyabona, xa ndingena kooTikTok nakooFacebook, ndibone xa kuthethwa ngabefundisi, nam ndide ndiqonda uba yho, le nto yoba ngumfundisi, ha. And besides i-false prophets, I won't lie, many pastors zizenzile izinto ezihlaza. Igospel nezidisappointa abantu abaninzi. Xa ungumfundisi, noba uyaziva ukuthi uweak, uThixo mcele akwenzele igrace, ungade ulimale phambi kwabazalwane, because baninzi abazolahlekelwa lithemba ngokulimala komfundisi. So kwii-prisons za-spiritual ento ndithetha ngazo zizinto za-spiritual. Kwii-prisons za-spiritual, there is a cell in the prison ya-spiritual apho abantu balahlekelwe lithemba. Kuthiwa Paul, he was asleep eseprison. As a result, once walahlekelwa lithemba, ithi iBhayibhile ithemba alithini? Alidanisi. Hope does not disappoint. You must have hope. Namhlanje I'm here to revive izinto ezinjalo and to restore into ezinjalo so that uzokwazi ualigna noNkulunkulu. Kubuhlungu usindiswa igospel ungayithitshwa kakuhle, especially basics zayo, because iza kukhosta along the way. That's why bendisithi bakhona abazalwana abamthandayo uJesu, but igospel zabayinikwe ngendlela eright. So ke ngoku kuneento ezininzi ababethakala kuzo, hayi ngoba umzalwane uweak okanye akamthandi uJesu, but igospel akayitholanga okanye akayifundiswanga ngendlela eright, because umuntu othola igospel ustrong kakhulu. So he was asleep, number one. Once walose ihope, walose ifaith, uSathana wakubonisa zonke ii-failures nezinto oba disappointed kuzo. Ngeke ukwazi uthandaza ungenalo ithemba. Once awabi nalo ithemba, ihope, awuphuma umthandazo. Once ukholo lwafa, kwagcwala zonke izinto oba disappointed kuzo, awuphuma umthandazo, akuthandazeki. Vuka jonga, ndizayingena njani i-fasting, because uhlele ngaze uphendule uThixo. Noba ndingaya kuthiwa nantsi imvuselelo, ndiyothini phaa? Vele vele uhlele ngaze uphendule uNkulunkulu, akandithandi, abafundisi abaninzi bandibeka izandla, andathola mpendulo, njalo njalo. Igospel inee-principles zayo, but namhlanje ndisafuna ufocus apha kwi-foundation yezinto zegospel. Kunabantu uNkulunkulu afuna ukubahlangula, abakhuphe eprison ya-spiritual. So uthe xa efika lo number one, he was asleep, wafike walala. Bangaphi namhlanje abazalwana balele? Kukuthini ukulala? Ukulala is to be spiritually dead. You no longer care about your spirituality. You don't care ukuthi unjani spiritual. You don't care ukuthi aligned with God or not. You don't care about the purpose of God about your life. You don't care about his plans. You don't care about anything. Uya enkonzweni for the sake of ukuya enkonzweni. Whether uyawuva umlilo okanye awuva, you don't care. Whether uyayiva ivoice kaMongcwele okanye awuyiva, you don't care. Whether bekunjani enkonzweni, uyaprogressa, uyakhula spiritual okanye awukhuli, you don't care. Bantu abaninzi, they are so disappointed in many ways, abazalwane. Kodwa namhlanje uNkulunkulu is here to set us free. UJesu sawakhulula amabanjwa. Uthi mayiqhubeka lo mbhalo, fastened with two chains between two soldiers. UPeter akaphelanga uba bamfake eprison. After bemfake eprison, waphelwa yihope, walala. Kuthiwa bambopha izandla nenyawo, he was chained. Nabazalwana apha abaninzi who are chained in the spirit. Basinsiwe, bayakhonza, but in the spiritual world kunama-chain ababanjwe ngawo. Ama-chain spiritual ngawabala maninzi. Ukuhleba, it's part of ama-chain spiritual. To lie ngama-chain spiritual. Or disobedience, unfaithfulness, those are the chains are spiritual ogcinwa ngazo in the spiritual realm. Kuthiwe usindisiwe, but masibe nezinto esimbamba ngazo so that angakwazi ukumuva. Abanye kunezono ezithile ababanjwe ngazo. Abanye kunezono abazibona ingathi sisono esingenamsebenzi, ngathi sisono esingenamandla. Kuthiwa hayi wethu, into encinci le. In the spirit ayikho into encane. Uyakhumbula ndisenza umzekelo nge-envelope, ndisithi ke mna ke ile envelope nantsi. Uyakhumbula ndisenza umzekelo ndisithi into engaka in the spiritual realm ivula iportal, ivula umnyango. USathana ungena ngento engaka emntwini. Ungaba ngcwele, ube clean, but uSathana will look for into encinci njena angangena ngayo to make you a prisoner in the spirit. Uqhubeke wena usithi, "Ah, Jesus is powerful, akekho njengaye." Abanye zii-preachers, but in the spirit are prisoners. If ungaya kwela kwamoya, ungaze uyibone ipain, abantu ababotshwe ngamachain besindisiwe, but emlonyeni they speak life, they keep preaching, but umntu la wakhe amachain akade awabreak. So bambophile umpostoli yemani, umgcotywa, umbizwa kaThixo, umthunywa, the apostle, the sent one, he's in prison, botshwa izandla nenyawo, the apostle. Ngexesha abapostile babini babanjwayo, ibandla lavele lasonga izandla, lathi, "He, babanjiwe abapostile, uThixo uzawenza ummangaliso wokuphuma." Bathi besatsho, owokuqala bamqhawula ikhanda, lakhala ibandla, kuthiwa labaleka layidla ikamere, lathi bayaphela abapostile. Xa kuphela abathunywa, the preachers, who's going to preach the gospel to us? Ngubani ozosimotiveyitha ngendaba obheka ezulwini? Who's going to push us and remind us ngendaba yokubuya kaJesu, ngendaba yokubheka ezulwini? Who's going to remind us? Because nakufile uJames, in other words, kune-branch, kunama-church branches aluze umpostile ogenuine, not a false prophet, but the sent one of God, umgcotywa kaThixo, esine-testimony eziserious esizithole ngayo. Xa ibandla lingabathandazela abefundisi, umfundisi, bazalwane, uweak, uyafana nomzalwane, because umfundisi ngumntu njengoba nam. Ungandiboni ngathi ndi-powerful. Ndasindiswa ndisisidakwa, ndaphuma etywaleni, ndafundiswa intsindiso, ndafikelwa lubizo lokushumayela igospel. Noba ndishumayela igospel, kodwa andikayeki ukuba weak. Into endibambile yigrace, banjwe ngamandla egrace kaNkulunkulu. So kuba khona nabantu abathandazayo ngam endingabazi. Zikhona iicovenant endazenza noNkulunkulu ezi-serious, ii-covenants. Ayithi kuba ungumfundisi buphelile ubuzalwane. Akumelanga ukuthi ungumfundisi bufe ubuzalwane, because ubufundisi buveliswa bubuzalwane. The minute ude kwale nto yoba ngumfundisi ayoposition, ukuba ngumfundisi yi-office, it's a governmental office, sewungena kuzo, but asikho kuloo nto namhlanje. Uba ngumpostile, uba ngumprofethi ayisosikhundla, it's not a position, it's not even a title. It's an office, a governmental office that comes with responsibilities and with many attacks. Umfundisi number one target. Once uSathana wadestroy umfundisi, ku-easy uba umfundisi asetyenziswe to destroy the church. Kuworse in the last days, apho uSathana ibandla alicapturishe ngomoya kaJezebel. Ngoku there are many teachings of Jezebel eziphuma epulpit ngepreacher. Kume umfundisi epulpit, but akushumayeli yena, nguJezebel. Faka idoctrine yakhe, faka ama-teachings akhe, faka ii-prophecies zakhe. Andithethi nge-false prophet, ndithetha ngabantu ababanjwe in the spirit by the spirit of Jezebel. Ii-preachings nama-teachings abo, uyabona apha kufundiswa umoya wokufa, because vele vele itarget kaSathana yipulpit. Once wathola ipulpit, uSathana ugqibile ibandla lelakhe. Uzawufaka ezakhe ii-preachings, uzofaka ezakhe ii-teachings, uzalimolda, alibuilde ibandla ngeyakhe indlela, alishape lisindisiwe. Futhi kube kungathengiswa amanzi, kungathengiswa oil, kukhonzwa kuright, kugidwa, kusenziwa ii-conferences, njalo njalo. But uthi xa ulijonga in the spirit, ufumaniseke uba from leader to Sunday school, everyone is a prisoner in this church, and akho noyi-one obonayo. And xa uyi-prisoner in the spirit, you can feel it. Laa nto bendizifundisa izolo, o-joy of salvation, i-taste of salvation, awusaziva because of amachain obanjwe ngawo. Yashiyana ke iprisoner esifakwa kuzo. Athi eyona nto i-dangerous nazo zonke sisono. Run away from sin. Asikho isono esincinci. Nokuxoka ngento encinci, uthi uqomba ukhuluma amanga ngento encinci, uyadlala. Njengoba ndingumfundisi, noba umzalwane angandiqhatha uthini, andizixakekisi nangokwenza i-follow up uba noba ndiyamva uba uyaxoka, andiyenzi kwa i-follow up. Uzenza iprisoner yena, uzibopha yena. And izo-affecta yena, nguye ongazulala ebusuku, nguye ozohluphe, nguye ozodontswa asokoliswe yimimoya. Eyam impilo iyaqhubeka ibheka phambili. Mna ndiyayazi ukuthi fanuba ndithini, ndimgade kakhulu uSathana kwizinto ezincinci, because uSathana xa esiza kuwe, he does not come in a form of a dragon, he comes like an angel. Uza nge-smile uSathana, akubambe ngeento ezincinci, and he will destroy you. Remember, his purpose is to steal, kill and destroy. That is the mission of the devil. Lies are his native language. Uxoka, ukukhuluma amanga comes from the devil. He's a liar. Andikho sure uSathana kuwe spiritual ukubambe kanjani, ukubambe ngantoni, intoni eyaphelelisa ithemba, i-hope, u-disappointwe yintoni in your life, u-disappointwe yini in your life? Because singabazalwane, we are disappointed in many ways. And i-gospel, ndibuhlungu entliziyweni yam because ayifundiswanga kakuhle. If singathatha abazalwane be-Old Testament, they will be disappointed in our time. Thina i-gospel siyinikwe senziwa sa-focusa kwizinto ezi-materialistic, oo-job, oo-career, your prosperity, you will succeed. Now xa kufika i-persecution, you don't know how to deal with demons, you don't know how to connect with the Holy Spirit, you don't know the voice of the Holy Spirit, awumazi uthetha kanjani uMoya oNgcwele, you don't understand the language of the Spirit, you don't understand ama-seasons, ukuthi what season is this? Because wave wasinze wona kusithiwa hawu, don't worry. Nawe wavele waqomba kwi-open air, sakudonsa pha, sathi hawu, umsebenzi sawuthola, come to Jesus, nale nto zikuhluphayo. Xa ufika, hayi, sakuthandazela, uthola umsebenzi wakho, ukuthi hawu, uNkulunkulu walapha uyaphendula, soze ungawuthola umsebenzi. Xa kufika i-attack, wena uvele uyowa, uphele ngentsindiso yakho, because awuyazi noba yintoni intsindiso. I can ask you serious questions: what is salvation? What is the gospel? Who is Jesus Christ? Can you reveal Christ? Can you teach me about Jesus? I'm willing to listen. Ubethatha umntana wamaMuslim, umntana wamaMuslim ahlala phantsi, banikezwa ama-teachings, kunganzima ukuthi u-debate naye because u-teachiwe, u-feedwe more, waphatha izinto ezininzi. So ibandla namhlanje lidikwa nayi-teaching. Ubona ibandla lidikwe yi-teaching, kodwa emsebenzini wohlulwa nakwi-debate nesangoma. Nditsho naye nomntu ongasindiswanga uyakwazi ukohlula, sekuthiwa debate naye, awukwazi u-prova yonke le nto othi uyiphethe. Ngafika umntu apha athi hawu, uNkulunkulu akekho, futhi aku-provele ukuthi uThixo akekho, but wena uhlulwe kukwazi u-explain ukuthi uNkulunkulu ukhona, ingabikho i-wisdom, ungakwazi uku-connecta to the wisdom of the Holy Spirit, because from i-foundation zange ufundiswe ukuthi what is the gospel, what is the purpose of gospel, why did Jesus died on the cross. So kodwa namhlanje kule fasting, lo mthandazo, kule mvuselelo, sizophuma kwi-prison zakwamoya, ethande engathandi uSathana. Nalo phelelwe lithemba, you have lost hope, phoxeke kwiindawo zonke, kodwa namhlanje imvuselelo, uzawuvuseleleka ngegama likaJesu, in the name of Jesus. Izothi xa iqhubeka, others stood guard at the prison gate. Others stood guard at the prison gate. Let me tell you something, let me tell you something. In each and every city there are spiritual gates. There are spiritual gates in each and every city, and whoever that is in charge of the gates of the city is in charge of the city nabo bonke abahlala khona. Ukuba endaweni kugcwele abantu abasela utywala, abantu abaqalekisiwe, abantu abagulayo, abantu abakwi-prostitution or teenage pregnancy, ungazibala zonke. Bangajonga apha, xa ujonga intsindiso, yiyona nto ephantsi, le nto kuthiwa yi-salvation, yiyona nto edelelekileyo, nabasindiswe bahamba hamba badinwe bawe. You must know that in the spiritual world, ama-gates aloo ndawo aphethwe zii-principalities and demons, because no one is willing to rise up and take over in those gates. Awuzithathi ngovela uthi in the name of Jesus. And lawo mademon, ama-territorial spirits are in charge of the gates, angeke avume uvele asuke asukele bomzalwane athi take over the gates. That's why xa ufika umfundisi osindiswe manyani ophethe imvusele endaweni, xa efika. Nazi izinto ezenzekayo, abantu bayasindiswa, abantu bayaphila abagulayo, abantu bayaphuma etywaleni, abanye bashiya imijolo, abantu bayatshintsha because you are taking over ama-gates a-spiritual. Njengoba uthi take over the gates, it's gonna be easy ukuthi abantu basindiswe, baphume etywaleni. Uzobona iithaveni zivalwa, uzobona ii-prostitute zisindiswa, uzobona abalala emgaqweni bephenduka besindiswa, uzobona i-transformation kwi-community because you are taking over the gates. So if we don't take over the gates kuma-territory, kwiindawo ezikuzo, amadimoni will make sure ukuthi a-persecuta yonke into elapho. Mzalwane ongasindiswanga mase umzalwane uyajola, ngumzalwane uyathakatha, ngumzalwane uyahleba, ngumzalwane usela utywala, ngumzalwane uyakipita, nomfundisi ushumayela into ongayazi noba yintoni eshunyelwa apha. Uthi usenkonzweni udika ubhore ubuma, what kind of message is this? Isuka phi le message? Because kwasayena umntu uyi-prisoner, abe sithi umntu uJesu unamandla, but wonke umntu olapha yi-prison because demons are in charge of the gates. No one is willing to rise up athandaze. Ngokuthandaza kwakhe kududuleka, kudilika imimoya, iphakishe, kuthiwa hey, kunendoda efike phaa okanye kunomama ofike phaa othandaza, othe take over the territory, the take over indawo. Kunamadimoni aza in a form of human form, aza ngomntu. There are kinds of spirits aza ngomntu ezodestroya. There are churches that were destroyed by abantu aba-undercover, not just abantu nje, but abantu ebengababeka izandla bawi phantsi. You have to scan them in the spirit ukuze ubone uba ukuza kwaba bantu apha is to destroy. They are sent, balitshintsha ibandla ungalazi, litshintsha slow because kunespirit esiqala ungena kule ndawo. Zonke ezi zinto zidinga umntu naye ongeyo-prisoner in the spirit, umntu onamehlo okubona in the spirit, ibandla lithathe oliphilisa kwamoya ukuze libone emoyeni and to overcome. Jongani ke abazalwane, inkosi yam, abazalwane baphelelwe lithemba. Ndibuhlungu kwigeneration yam because ndike ndize ndijonge abazalwane, babone abazalwane they have lost hope even nakuJesu. Abazalwane baphoxekile nyhani nakuNkulunkulu. If kungathiwa abazalwane mabake bahlambule, kuthiwe how do you feel ngoNkulunkulu, uzawuthi umntu ndiyamthanda kodwa hayi, ndiphoxakele kuye, ndimbona njengesehluleki. La mandla kuthethwa ngako kuthiwa unawo, hey, mna andikawa-experience and mna andikawaboni. If kungathiwa abazalwane bayakwazi uthetha inyani, babe honest, most abazalwane they are disappointed even nakuNkulunkulu. That's why sithi ke ngubana nguPaul, is it Paul, uthi uNkulunkulu phaa, I was represented by those who do not know me. It is dangerous to become an ambassador yekhampani ethile but awuyazi kwaloo khampani. Ikhampani before uyoyirepresenta, let's say ndiyi-ambassador yaseSouth Africa, ndibheke eFrance, ndiphethe iflag yaseFrance, suppose uba xa bejonga mna babone iSouth Africa. Ndithi xa ndithetha ngeSouth Africa ndazi ihistory yaseSouth Africa, i-culture yaseSouth Africa, ii-tribes zaseSouth Africa, everything about iSouth Africa. You can ask me anything about iSouth Africa njenge-ambassador. I can tell you everything ngeSouth Africa. So xa ungumzalwane urepresenta uNkulunkulu, do not just go and represent uNkulunkulu ongazange wam-encounter. Step sokuqala before trying by all means to represent him, encounter him. Tell, that's why bendisithi ke izolo apha, mxelele uthi baba ndifuna ukwazi. Wathi uPaul, I want to know him and the power of his resurrection. Ndizokushumayela njani ndingakwazi? Reveal yourself. Funa ukubona, fika nangamaphupha, fika nangeento ezithile. Uyabona ngoku singabazalwane sibhushana sodwa. Baninzi abazalwane abamazi usifunga akasindiswanga. Most abantu bandazi mna ndingasindiswanga kanjani, kodwa hayi sanxiba iringi usifunga akasindiswanga. Omnye uzothi hayi esacheba inwele, hayi akasindiswanga. Umzalwane akazichebi inwele, sibhushana sodwa into endingayazi. Khala intonga, uzoya kwelinye ibandla, ufike kwelaa bandla kushunyelwa ngelinye ibandla, uye kwelinye ibandla, ufike kwelaa bandla kushunyelwa ibandla. Ibandla liluze ihope. Akekho olibonayo ukuthi ibandla lifile noba likhonza, but likhonza nabantu abafile spiritual, abantu abaphelelwe lithemba and ingathi akho solution. Banjalo umntu xa ese-prison in the spirit. Le nto ya-experiencwa nguPeter kuchapter number 12, lana experiencwa nguPeter kuchapter number 12 verse number 7. We will pray now. Ngo-9:30 siyavala. Uthi verse number 7, "Suddenly there was a bright light in the cell, ayi, and an angel of the Lord stood before Peter. The angel struck him on the side to awaken him and said, 'Quick, get up.' And the chains fell off his wrists. Then the angel told him, 'Get dressed up and put on your sandals.' And he did. 'Now put on your coat and follow me,' the angel ordered." Hayi, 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 hayi! Uyabona namhlanje, noba ebomini bakho ubungazazi nokuthi ubotshiwe, kodwa isiba ndishumayela, uyabona the kinds of chains ezikubambile. Ilight yafika. There is a light. Njengoba ndishumayela, the light of God fika, ithi shine brighter in your life. Kunezinto ubungazinotice, but because of this preaching, amehlo akho ayavuleka, ayabona, because ilight kaNkulunkulu seyifikile. Omnye ebephelelwe lithemba, uyazibona izinto eziye zamcosta walose hope, because the light of God has come. Ithi omnye bengaziboni ukuthi walahlekelwa ingubo ya spiritual, nobe sindisiwe but naked in the spirit. Omnye bengaziboni nobe sindisiwe ukuthi ndinamabala, sindisiwe but ingubo yam inezi-stains, ama-blemishes. Bengingaziboni ukuthi ingubo yam inama-blemishes and everything, but ndiyabona ukuthi ndiluse nengubo. Omnye uluze izicathulo, imbadada, ukuhambisa ivangeli. Awungeke uyihambise ivangeli ungagcwelanga amandla, ungagcwelanga umlilo, ungagcwelanga intambiso kaThixo. You need the Holy Spirit to preach the gospel of Jesus. As a result, awushumayeli, awuthini, awunayo ne-interest yoxela abantu ngoJesu, because kwalahleka ingubo, kwalahleka ama-sandals achaza ukuthi ukuhanjiswa kwevangeli. Kodwa namhlanje the light of God iza kuwe, uzokubonisa into yokubana nazi into ebezilahlekile kuwe. Onke amatsheyina akubambile, abangela uba ulahlekelwe lithemba, ube disappointed to the pastors, ube disappointed kubazalwane, ube disappointed ezinkonzweni, ube disappointed kuThixo, ube disappointed kuMoya Oyingcwele, ube disappointed kwinto yonke, wadisappointwa kugovernment, wadisappointwa ngabazali, wadisappointwa ngabantwana, wadisappointwa ngumyeni, wadisappointwa yinkosikazi, wadisappointwa yinto yonke, walose ihope, ifocus yakho yasuka kuChrist, the author of our salvation. Ethi iBhayibhile, amehlo ethu must fix our eyes to him, kodwa amehlo akho wafixa kwiingxaki. Wena ubukade ungasajonganga kuKristu, ngoku bujonge kwii-problems zalo mhlaba. That's why bendisithi apha entsukwini, ndithetha ngegospel, ndisithi njengoba eneSouth Africa kukhona le chaos yestrike neentontoni, march and everything, imost yabazalwane abangekho spiritually fit, le nto iba-affecte kakhulu kwi-spirituality sabo. Abanye bagaina i-bad news too much engqondweni, emoyeni. As a result, the more ubukele zinto, the corrupt government, the corrupt what, corrupt churches, you did not fix your eyes to Christ, imbangi yomgqibi, imbangi nomgqibelisi wokholo lethu, uJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa namhlanje uyabuyiselwa back to Christ, ukholo lwakho lubuyela back to Christ, because kufika ilight. Naba benza istrike, lubizo lwabo, but what about your own calling? Nalowa ufundini, nalo wenza zonke, wenza ubizo lwakho, what about your own calling? Because once uSathana wathatha ifocus yakho, ubomi bakho boshiftela kwidirection ewrong. Izinto ezininzi ezikudisappointile, lose hope. If ungajonga igovernment waseSouth Africa, you'll be disappointed. Jonga ipalamente yaseSouth Africa, xa ujonga i-corruption yaseSouth Africa, you'll be disappointed. Ujonga esikolweni, ujonga everywhere, you'll be disappointed. Fix your eyes to Christ. Imvuselelo izawuza ngam nangawe if we can fix our eyes to Christ. Yeke nalowo wenza ubizo lwakhe, nawe unolwakho ubizo, bizelwe. So uyafika ingelosi. Ifike njani ingelosi? Verse number 5. Ifike njani ingelosi? Let us read verse number 5. But while Peter was in prison, the church prayed very earnestly for him. Ibandla lathandaza without ukubala ii-hours, kuthi we pray for 30 minutes, we'll pray for one hour. Zange kubalwe hours, kodwa simlahlekele kumpostile omkhulu uJames, who's going to preach the gospel. UPeter, the chief apostle, useprison. Let us pray. Ibandla ladibana endaweni eyi-one and prayed for Peter, earnestly praying for him. Said, "God of miracles, respond." Kuthiwa bathi besathandaza, uNkulunkulu athumela ingelosi. Ingelosi yangena ngaphakathi eprison, kuloo ndawo avalelwe kuyo. Namhlanje uJesu uyagqobhoza kuloo ndawo ovalelwe kuyo. Ithi imessage namhlanje, uJesu sawakhulula amabanjwa. Kulo mthandazo kuwo, kule fasting esikuyo namhlanje, uyakhululeka, uyaphuma kuloo prison, noba yeyiphi iprison ya-spiritual ovalelwe kuyo, noba yeya-physical, namhlanje uyaphuma. Omnye wafunda, wathola i-degree, but kunzima athole umsebenzi. Ungase ungacommit suicide, uthi, "I've wasted my years, funda ndisenza 1 2 3, but still andiwuthola umsebenzi. I'm so disappointed." Ngase ndingacommit suicide. Omnye kudala etry business, but akude kulunge, udisappointed ezintweni ezininzi. Kodwa namhlanje, come out of that prison, come out. The light has come. The Bible, you are the light of the world, you are the salt of the earth. Nguwe lo describe kanjalo. Athi umprofeti uIsaiah, "Phakama, because the glory of God is upon you." Namhlanje sothi, come out, phuma kuleyo prison okuyo. Ndiyazi uba yephi iprison okuyo libangela uqale ungamva noThixo. I'm saying, come out. Phinda umkholo uNkulunkulu, ubambe ezi basics iza nazo about igospel. Zonke into esizifundisile from i-1 kaJuly sisiza nazo, zenze practical. Don't just enjoy ama-preachings. Yenye iproblem esinayo in the last days, kuthiwe, "Yo, uyapreach upastor bani, yo, umbuyile ubani, yo, uyatitsha." Hey, khawume ngezo zinto ezo. Take ezi zinto uzenze practical. Thatha ezi zinto uzenze practical, uzothola ii-results, because ii-results uzozithola ngoba usenza practical. So namhlanje phuma kuloo prison. Uba uNkulunkulu bathandaza ibandla, ekuthandazeni kwawo umthandazo wabo wabangela uNkulunkulu wathoba ingelosi from heaven, yehla, yawungena, yathi, "Peter, wake up, gqoka ingubo yakho." Namhlanje ndizotsho, ingubo yakho ya spiritual mayibuye. Andithi kwi-fasting we are repenting kwizono zethu, siyaziklina spiritual. Ukwi-fasting, xa uziklina ukwi-fasting, manyani u-honest, u-honest. That's why besithi masithandaze according to Psalms 51. U-honest kwi-fasting yakho, u-honest. Namhlanje ayaqhawuka amatsheyina, noba leliphi itsheyina, noba sesiphi isono esikusokolisayo, uSathana akubambe ngaso. Wasihlambulula last month, waphinde wasenza, wasihlambulula last week, waphinde wasenza nayizolo seenkonzweni, ubanjwe seso sono. Kodwa kule fasting okuyo, sibreaka loo power yeso sono, sibreaka loo matsheyina obanjwe ngawo in the spirit abangela isalvation yakhe ibe nzima. We are breaking those chains, we are breaking them ngegama likaJesu. Siyawabreaka ngoku in the name of Jesus. Uyakhululeka, be free, phuma kweso sono. Maybe uyajola, kunomfana ojolanayo nentombi ojolanayo, kunzima ukukhululeka, kodwa namhlanje uyaphuma, ulusa i-appetite. Le nto ekwenza ube ne-appetite yokujola, sibreaka yona, singena kwisource, siyayikhupha, siyikhupha neengcambu zayo. Le nto ekwenza ungase ungasela utywala usindisiwe, yeyi, siyayincothula loo nto. Le nto ekwenza ufune izono kodwa usindisiwe, siyayibreaka loo nto ngegama likaJesu, because mayifikile ifasting kaMoya Ngcwele, ine-power to break every chain, every spirit, everything engumthwalo phezu kobomi bakho. Siyayibreaka namhlanje ngegama likaJesu. Be free. Ezo ngcinga ezi-negative, those thoughts, negative thoughts, siyazibreaka namhlanje, because abanye bazi-prisoners ezingqondweni yabo. You are a prisoner in your own mind. Uhlala ucinga into ezi-negative because ingqondo yakho i-empty, ayinalo izwi. You have no scriptures, you have nothing to meditate, and noNkulunkulu akakwazi ukunikeza ama-revelations and the secrets of the kingdom, akakwazi ukunikeza ama-principles akuthatha akulidishele kwi-prosperity nakwezinye izinto, because your mind igcwele izinto zonke ezingasoze zikuncede. You don't feed your mind ngezwi. As a result, you are empty. Loo ngqondo siyayikhulula namhlanje. Be free on your mind, be free spiritual. Come out of that prison in the name of Jesus. Verse number 9. So Peter left the cell. Nawe phuma kuloo jele. Heyi, ndithi phuma kuloo jele okuyo. Omnye ufike ezivalele endlini enamahloni ophuma phandle. Come out of that prison. Noba yeyiphi le prison okuyo, come out. Come out in the name of Jesus. Mongcwele kudala wathi start ibhizinesi yento ethile, uthi xa uzibuza kwenzeka kanjani, yeyi, come out, hambokwenza le nto umoya ongcwele athi yenze. Amadimoni will always attack you. Azoku-attack uhleli phantsi, azoku-attack uzama. Come out, ulwe le mpi yakwamoya. So Peter left the cell following the angel, but all the time he thought it was a vision. He didn't realize it was actually happening. Verse number 10. They passed the first gate and the second gate and the second guards post and came to the iron gates. You see, there are three gates, then we are praying. Kuthiwa uPeter waphuma kwiprison, kwicell awayekuyo, then wadlula the first gate. Xa sithetha nge-first gate, maybe ebomini bakho kunezinto ezininzi owawukade uvaleleke kuzo uqala kwakusindiswa, kodwa wasindiswa waphuma, kwadluleka kwi-first gate. Baphinde baqhubeka ubomi, maybe wadlula kwi-second gate, baqhubeka ubomi, but kunegate ofika ushayeke kuyo, the third gate. Mawufika kuleni gate ufika ubetheke, uphinde ubuye umva, uphile back eprison. Kunabazalwane ababethakala kanjalo nguSathane, fumaniseke uba akade aphume kuzo zonke ezi gates. Uyakwazi uphuma kwi-first gate, uyakwazi uphuma kwi-second gate, but angakwazi uphuma kwi-third gate, afike abetheke khona, aphinde abuye umva. As a result, abanye bade batyhafa, bahlala phantsi, basonga izandla. Kodwa namhlanje sizobhreyikha nale yesithathu igate, because siphethe igama likaJesu. Kuthi xa ithetha le ngelosi, gate leading to the city. You see the iron gate, ithi yachazwa ngegama, kuthiwa is the iron gate leading to the city. What is the city? A city is a place of influence and prosperity. Lapha amaphupha afezekiswa khona. Kuneendawo ongakwazi ufikela kuzo wena in your life. Awukwazi ufikela kuzo in your life because uhamba ungqubeka. So xa kuthiwa this gate, the iron gate, was leading to the city. A city is a place of prosperity, a place of success, indawo yokufezekisa amaphupha. Kodwa namhlanje sizobhreyikha loo gate, sizothi come out, sizothi come out njengoPeter. Ithi iBhayibhile xa ithetha, and this opened for them all by itself. So they passed through and started walking down the street. And then the angel suddenly left him. Ya, nayo laa nto bendiyithetha, yabo, laa lungani bendithetha ngayo izosishumayeza apha. Naba abantu bendithetha ngabo bengenamoya, ndiyamblokha because akanamoya. Uzosishumayeza kodwa sisenkonzweni, nomoya we-confusion, nomoya wesiphithiphithi. Sendimbhlokhile, noba uze ngenye iakhawunti sizamblokha, akanamoya. Ngeke kuthi kushunyayelwe ubushumayela, ayikho loo nto. Chapter number 4 sithandaza ngaye in the book of Luke. Chapter number 4. Chapter number 4, the book of Luke, sithandaza ngaye. Namhlanje andizuthandaza ngedwa, sothandaza sonke. Uzozithandazela, andisi kwi-fasting. Uthi verse number 18, chapter number 4, the book of Luke. The Spirit of the Lord is upon me. Ayi, umoya kaThixo uphezu kwam. For he has anointed me to bring good news to the poor. Hey, indaba ezimnandi ndizizisile kuTikTok. From the very first time uqala undazi, ndaza neendaba ezimnandi. Ezithi wake weva nangoJesu okhululayo nosindisayo. Nge-1 kaJulayi besiqala imvuselelo, sachaza igospel, sayichaza oko sichaza ukuthi what is gospel, igospel injani, iza nani. Nam ndizotsho namhlanje, the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to bring the good news. Nazi iindaba ezimnandi. Iindaba ezimnandi zithi namhlanje yaphuma eprison. Awuzuthi usindisiwe apha uhambe ngathi ukhathele usindisiwe. Ha, iyaphela namhlanje loo nto. Iyaphela into yoba uthi usindisiwe ungabikho motivated. Loo nto iyaphela namhlanje. Iyaphela into yoba uthi usindisiwe ungabikho bold ngoJesu. Iyaphela namhlanje into yoba ube ligwala kodwa usindisiwe. Loo nto iyaphela namhlanje. Le nto ekwenza ube neentloni ngoJesu umfihle namhlanje iyaphela, because you are coming out kuloo prison. The anointing of the Holy Spirit iyakukhupha. We're breaking all these gates, all these burglars and doors in the spiritual world, onke ama-limitations and everything ebamba ubomi bakho. Uyaphuma. Idimoni elikwenza ungakwazi uphila ngcwele impilo ehlambulukileyo, namhlanje iyadilika elo donga, elo dimoni liyatsha. Ngiyalidestroy amandla okuphila ngcwele, amandla okuphatha intsindiso, okuphatha ivangeli. Bonke abantu abayi-314 namhlanje bathola amandla okuphila ivangeli kaKristu. He has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim that captives will be released. Ah, my Jesus, that the blind will see, that the oppressed will be set free, and that the time of the Lord's favor has come. Ngegama likaJesu waseNazaretha, namhlanje uyakhululeka. Namhlanje senza umthandazo wokuzikhulula. Namhlanje senza umthandazo wokuzikhulula. Hey, namhlanje senza umthandazo wokuzikhulula. Umbhale phansi uchapter number 4. Chapter number 4 from verse number 18, the book of Luke, uzibhalele. Namhlanje senza umthandazo wokuzikhulula. Mna ndizokuthandazisa ngoku. Wena njengoba uzobe uthandaza, zimenshine ngamagama zonke izinto uSathana akubambe ngazo. Zixelele uba ndiyaphuma ngo, ndiyadlula. Spirit of limitation, spirit of delay, moya wezono, moya wento ethile, ndiyaphuma, ndiyakhululeka. Wena funeka utsho ngomlomo wakho kuloo ndawo kuyo. Ndicela ube ready because sizothandaza. Get ready, siyathandaza. Get ready, siyathandaza. The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to set you free. In the mighty name of Jesus. Likhona igazi likaJesu. Jonga uJesu kudala nimamkela, ndinamkelisa uJesu, ndinithandazela. Kodwa namhlanje zithandazele wena ngokwakho. Kuloo ndawo ohlala kuyo akho nomntu oyi-one onenkqubela ebheka phambili. Even abazalwane bendawo okuyo bonke bayadisappoint indlela abaphila ngayo intsindiso. Kodwa namhlanje ngoba uattende le service, wena uyakhululeka. Because of these messages ezishunyelwa apha, wena uyaphuma, uyakhululeka. Ndicela ume ngeenyawo uba uyakwazi uma ngeenyawo. Noba uzawuthandaza uhleli phantsi, ngoku siyathandaza. We're gonna break every stronghold, every chain, every spirit. Zibize ngamagama, uyazazi into ezikubambileyo. Ndicela sithandaze sonke, sithandazele. Baba, siyathandaza. Awu! Ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyathandaza, Moya Ngcwele, siyathandaza. Siyathandaza, siyathandaza, sithandazele nawe. Sithandazele, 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 sithandazele. Sithandazele, sithandazele, sithandazele. Vula umlomo wakho uthandaze. Vula umlomo wakho uthandaze. Vula umlomo wakho uthandaze. Vula umlomo wakho uthandaze. Le service live yenzeka. Le service yenzeka right now, right now. Noba ufike late, noba ungena ngondishumayelayo, noba ungena ngosithandazayo, vele usijoyine nawe emthandazweni uthandaze. Namhlanje sikhulule, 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 sikhulule. Set yourself free in the name of Jesus. Nali igama likaJesu liyabakhulula ababotshiweyo. Nali igama likaJesu liyababheyila ababotshiweyo. Nali igama likaJesu liyasebenza. Nakumlilo, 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 nakumlilo namandla, kuvutha umlilo yonke indawo, kugcwele amadangatye omlilo. Amadimoni alandela wena ayatsha, amadimoni attacka wena ayatsha, amadimoni attacka ifemeli yakho ayatsha. Onke uhlobo lamadimoni kaSathane alandela wena ndiwafaka emlilweni, ndiyawadestroya, ndiyawatshisa kuloo ndawo ohlala kuyo. Amadimoni e-laziness, amadimoni akwenza ungakwazi uthandaza, amadimoni antshontsha umthandazo wakho, amadimoni antshontsha i-fasting, amadimoni akwenza uqhawula i-fasting, amadimoni onke kaSathane, ngegama likaJesu abambe wena. Ndiphethe amadangatye omlilo, kuyavutha. Uyakhululeka namhlanje, be free ngegama likaJesu waseNazaretha. Moyingcwele, hamba hamba naba abantu bakho kule service yanamhlanje. Sithandazela inkululeko, amabanjwa ayakhululeka, ayaphuma kwii-prison zakwamoya ngegama likaJesu waseNazaretha. Abanye baba disappointed kuMoya Ingcwele, abanye baba disappointed kubefundisi, abanye baba disappointed kubazalwane emabandleni. Ndiyathandaza, Baba wethu onamandla, lethi imvuselelo yomlilo, imvuselelo yamandla, naba abantu bekhululeka, naba abantu bephuma eprison ngegama likaJesu. Bayaphuma, bayakhululeka. Ndiyabalanda kwela kwamoya, ndiyabakhulula ngegama likaJesu waseNazaretha. The devil is a liar. Yeyi wena Sathana, madimoni akho uyohluleka, uyatsha. Oh my Jesus, sithandazele. Thandaza, thandaza, thandaza. Alikho ixesha lodlala ngoku. This is no time to joke, it's time for prayer. Noba uqhela ukohlulakala emthandazweni, thandaza, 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 thandaza. Yintoni ikubambileyo ibangela ungathandazi? Why wena ubukela ungathandazi? Why ungavuli umlomo wakho uthandaze? Siyathandaza, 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 siyathandaza. Yebazalwane, siyathandaza, siyathandaza, siyathandaza. Thandaza nawe, thandaza ngegama likaYesu. Oh ah, my Jesus. In the name of Jesus. Kugcwele amadangatye omlilo, kugcwele amadangatye omlilo. Ndibona umlilo usehla, ndibona iibhagla ziyawa, ziyadilika amadonga ngegama likaJesu waseNazaretha. Yonke into ibibambe wena iyatsha, yonke into ibibambe wena iyatsha ngegama likaJesu. Oh ah, my Jesus, my Redeemer, my Redeemer, my Redeemer, King of Glory. Bayakhululeka, bayakhululeka. Sibasa umlilo, bayaphuma kwezo ndawo abavalelwe kuzo. Siyabalanda, siphethe igama likaJesu, siphethe igama elinamandla, siphethe igama elohlula imimoya, elohlula abathakathi. Qhawula amatsheyini kaSathane ngegama likaJesu waseNazaretha. Sathane, uyabayeka, nalowa uyakhululeka, nalowa uyakhululeka ngegama likaJesu waseNazaretha. Moya Ingcwele, siyathandaza, Nkosi yam enamandla onke. Umlilo uyangena kwelaa khaya, kuvutha amadangatye omlilo. Break ama-strongholds, break ama-curses, yonke into uSathana asebenza ngayo. Moya Ingcwele, ndiyayibreaka namhlanje ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Uyakhululeka, uyakhululeka, uyakhululeka. Umoya wakho uyakhululeka, ingqondo yakho iyakhululeka, inhliziyo yakho iyakhululeka, mzimba wakho uyakhululeka. Be free in the name of Jesus. Oh ah, my Jesus. Naba abantu bekhululeka, naba abantu bekhululeka, naba abantu bekhululeka. Ah, my Jesus. Every chain, every spirit, every power, ngegama likaJesu ziyawa, ziyadilika ezo prison zakwamoya. Bayakhululeka abazalwane, baba free kule fasting. Moya Ngcwele, bayakhululeka, kubuya imithandazo ngegama likaJesu waseNazaretha. Be free, the name of Jesus. Yes. Ngoku ndifuna usithandaze for everything eyalahleka in your life. Ndifuna ngoku uthandaze ubuyise yonke into eyalahleka in your life. Wena ngokwakho uzovula umlomo wakho uyithandazele. Nguwe yazi into eyalahleka ebomini bakho, whether zinto za-spiritual, whether zinto za-physical, everything eyalahleka in your life namhlanje ithandaza ibuye ngegama likaJesu. Wawukade uphila impilo engcwele, umesaba uNkulunkulu, obedient, uyiphethe kakuhle insindiso, but zalahleka ezo zinto. Wawukade yonke into eyalahleka nje in your life, whether ya spiritual or physical, everything eyantshontshwa ngamadimoni, vula umlomo wakho uyithandazela ibuye ngegama likaJesu. Baba, ndiyathandaza ngegama likaJesu, everything eyalahleka kulaa mzalwane iyabuya. Siyayilanda, siyayikhulula, siphethe igama likaJesu waseNazaretha. Apho zibanjwe khona, zafihlwa khona, Baba, siphethe igama likaJesu, siyazilanda khona, ziyabuya egameni likaJesu waseNazaretha. Umlilo. onamandla, mlilo kaMoya Oyingcwele, mlilo kaMoya Oyingcwele onamandla sowukhona uyasebenza ngegama likaJesu waseNazaretha, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Yonke into eyalahleka iyabuya. Vula umlomo uzithandazele, vula umlomo uzithandazele, vula umlomo uzithandazele, vula umlomo uzithandazele. UPeter walahlekelwa zisicathulo, walahlekelwa ingubo, kodwa yabuya because of prayer. Ngegama likaJesu, ubukade unama-blemishes nama-stains in your spiritual garment, kodwa igazi likaJesu has made you clean in the mighty name of Jesus. Walahlekelwa zinto ezininzi, wawukade ukwazi umeditate ama-scripture, kodwa namhlanje awusakwazi ukwenza imeditation, loo nto iyabuya. Wawukade u-obedient, but namhlanje udisobedient, namhlanje iyahamba ispirit se-disobedience, kubuya imoya we-obedience. Wawukade ufaithful, uthembekile, kodwa awusekho faithful anymore, but namhlanje iyabuya i-faithfulness. Wawukade une-self control, wawukwazi ukuthi hayi noba amadimoni esithi yenza isono, but wawukwazi ukuthi no, awusena self control, kodwa namhlanje iyabuya i-self control ngegama likaJesu. Wawukade uthandaza kakhulu wena, uvuka ebusuku uthandaza, uva amandla kaMoya Ngcwele, uve umlilo ngegama likaJesu waseNazaretha. Ndiyathandaza namhlanje, ayabuya amandla omthandazo, iyabuya inkonzo ye-fasting, iyabuya umthandazo, iyabuya isikhathi in your life eyantshontshwa nguSathane. Ngegama likaJesu iyayilanda, iyabuya. The devil is a liar. USathane amadimoni akhe bayadlala, bayohluleka, siyabanqoba, siyabadestroya ngegama likaJesu waseNazaretha. Mlilo odlayo, siyabuya in the name of Jesus. Ah, my Jesus, everything eyalahleka. Fear of God iyabuya, the fear of God, ukwesaba uNkulunkulu. Ethi iBhayibhile is the first wisdom. Makubuye ukwesaba uNkulunkulu ebandleni ngegama likaJesu. Ithi iBhayibhile, obedience is better than sacrifice. Mayibuye obedience in the name of Jesus. Ayibuye knowledge of scripture, ihanga yokukhonza uNkulunkulu, la hanga yomkhonza, la hanga yokuthandaza, la hanga ye-fasting, la hanga yofuna uNkulunkulu, that hunger of seeking the face of God namhlanje is restored in the name of Jesus. Be revived, be revived ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Phambi koba sivale, ndike ndathi ke apha into ebendike ndayithetha, ndisithi kunabantu abadisappointed kuNkulunkulu. Ndiyayiunderstanda eli cala labefundisi nabazalwane, ihlobo esidisappointeke ngalo, but abantu abaninzi abadisappointed kuNkulunkulu abambona as a failure, ndifuna uthetha nabo namhlanje, abambona ngathi akaphenduli, abambona ngathi ukhetha abathile, abambona ngathi utshuzi. Ndifuna uthetha nabo bantu namhlanje. Apha entliziyweni yakho, step number 1, vuma if unalo problem, vuma apha kuwe and uvume napha kuye, uthi uNkulunkulu, nantsi indlela endikubona ngayo, ndikubona ngathi utshuzi, ngathi utshuza abathile, ngathi awundithandi. Yiba honest kuwe, be honest kuye. Number 2, after honest kuye, waba honest kuwe, uyazibona mos unalo problem injalo, bese usithi uNkulunkulu ndiyaxolisa, because wena you are perfect, our God is blameless. Ndiyaxolisa, ndixolele, restore ithemba enhlizweni yami, restore ukholo engqondweni yami nasemoyeni wami. Nansi into esibini endifuna undenzele yona, nansi into esibini endifuna undenzele yona. UNkulunkulu, he is the God of principles. If ufuna ustadisha uNkulunkulu, icharacter yakhe, funda umzali wakho. If nawe ungumzali, zibona indlela oyiyo ebantwaneni bakho. Nawe une-principles onazo ozenzileyo, abantwana bakho unendlela obakhulisa nowenza ngayo. uNkulunkulu mfunde nalapha kuwe njengomzali, okanye mfunde ebazalini bakho. Zikhona izinto ezasenziwa kuthi ngabazali bethu sibe angry, kodwa sithe xa sibadala sathi siyabonga idiscipline esasiyinikezwa ngabazali. Namhlanje ndifuna uyazi ukuthi uGod is the God of principles. UnguNkulunkulu we-order. Usukela namhlanje, xa ufunda iBhayibhile, jonga ama-principles. Yintoni ezisa i-prosperity in God's ways? Yintoni ezisa i-prosperity, impumelelo ngokwendlela kaNkulunkulu? Because uye ebandleni elithile, kwathiwa uzawuphumelela, nikela ngalaa mzi wakho wonke. Uzophumelela, nikela ngale salary yakho yonke. Uzophumelela, yenza u-1 2 3. Uzophumelela, divorce lo mntu otshate naye. I don't know uba kuthenjiswe kanjani, but ndifuna usukela ngoku uhambe uyotsheka ama-principles eBhayibhileni naye nezi zinto ophoxake kuzo ngakuNkulunkulu, because uNkulunkulu, ndafunda ukuthi akasijikeli iscripture, and number two, uyayibamba iprinciple, umgaqo, indlela efuneke wenze ngayo ukuze ukwazi u-unlock into ezithile spiritual. The reason you are so disappointed kuNkulunkulu, read scriptures and don't just focus on promises. Funda ipromise, ujonge iprinciple yokukwazi ukuthini ukubamba okanye ubone ipromise ifulfilled. Ukuze yenzeke le promise, le nto uThixo andithembise ngayo, what is the principle? Uthini umgaqo? Ithini indlela yoba isisethembiso sikwazi basenzeke? So God is the God of principles. Isibethile kakhulu into yokuyekwa kofundiswa kwescripture, kwafocusa only kuma-preachings. I-preaching is for winning souls and for revival, but i-teaching ikusenza sibe rooted in Christ and to grow ekumazini. And abantu abateachiwe baba open minded and baba very strong ezintweni ezininzi, because of ngabantu abenziwe baba grounded kwi-scripture. So nawe, the reason amadimoni engafuni ukubafunda iscripture, usithandazele, uunderstand iscripture, enze into yobana ube disappointed eentweni ezininzi zikaNkulunkulu. Ufumaniseke uba awuhambi according to the word okanye according to the scriptures. UNkulunkulu uyasi-honorisha kakhulu iscripture. So uNkulunkulu nekingdom yakhe, i-dev worshipper, kunama-rankings emkhathini. There are rankings in the emkhathini. Kwirenki nerenki ukungena khona uyayisebenzela. Uyisebenzela kanjani? Uchecka ama-principles ongena kuloo rank. Awuvele ungene kule rank ngoba uyafuna kwaSathana, because naleya ikingdom yakwaSathana, there are principles. Nabantu abakwi-Illuminati, there are principles zakhona efuneke bezilandele ukuze umuntu areache this level. So masingabikho lazy to read scriptures, to invest kwi-prayer and scriptures and fellowship noMoya Ingcwele. This week ngizofundisa kakhulu ngazo, ngeendlela zomthandazo, ukuthi kuthandazwa kanjani, uresponda kanjani uNkulunkulu. How do you hear the voice as you are praying? Uyiva kanjani ivoice xa ufunda iBhayibhile? Uyithola njani irevelation okanye ivoice kaNkulunkulu? Iphuma njani ivoice kaNkulunkulu pha xa umshumayeli eme ngaphambili eshumayela? Ivoice kaMoya Ngcwele eza ethetha nawe wedwa straight besides ibandla. How do you get the voice of the Holy Spirit behind the voice of a preacher? Because njengoba ndishumayela apha, there is a voice of the Holy Spirit behind my own voice. So funeka ukwazi to discern, uyobamba nevoice kaMoya Ngcwele behind the voice of a preacher. So ngena kwezo zinto ezo this week in the name of Jesus. uNkulunkulu akubusise. Ungayibreak ifasting, uvuke ekuseni uthandaze, nasemini uthandaze. Sayibreak ifasting ngomso ngo-8 xa siphuma enkonzweni ngo-8. Izawuba short iservice yangomso. Sithandaze, sibreak ifasting, siphinde sibuye na-Wednesday, sibuye na-Thursday, sibuye na-Friday, sibuye na-Saturday, sibuye na-Sunday. The whole week songena ngo-8 uJuly wonke, because ngo-August I doubt ndizobe ndikhona kwi-live. So le mvuselelo is special for this month. I doubt ukuthi ngo-August ndizobe ndikhona apha kuTikTok. So wena yenza sure ukuthi unedatha, une-Wi-Fi. UNkulunkulu akuncede. Close your eyes. Baba, siyabonga ngeservice yanamhlanje. Nali ibandla lakho lisentabeni, lizila ukudla. Lincede, Nkosi yami, noba zikhona ii-temptations, noba ukhona ubunzima, kodwa banikeza amandla ngoba bayibambe le fasting, bathandaze, babheke phambili, babe revived, babe free in the mighty name of Jesus Christ. Siyabonga, Nkosi. Ndiyakholwa uzosinceda. Nababheke emsebenzini befastile, uzobathwala, uzoba nabo, uzobafihla, uzobaprotect, uzobapha amandla egameni lenkosi uJesu waseNazaretha, amen. Wena ke oqala namhlanje ungena apha, sikwi-fasting. Ngomso nawe sijoyine kwi-fasting. Ngomso sijoyine kwi-fasting. Uyawubreaka xa sibreaka sonke late, ngegama lenkosi uJesu, amen. KuYouTube search Pastor Q Sivungu Ministry. Ezi message ndiye ndizithathe ndizifake phaa kuYouTube. Go and subscribe. Ngonza udownloada leya izolo before ndilale, then ekuseni izabe seyigqibile udownloada. Iyawudownloada the whole night, then ekuseni bese ndivuka ndiyifake kuYouTube, ngegama likaJesu. Neya Friday ndizayidownloada ndiyifake, neya nge-first ndizayidownloada ndiyifake. I'll take my time. UNkulunkulu anibusise, abazalwane, nam nindithandazise. Good night. Naba abanye besubscribe kwi-channel, ndiyayibona when receive message basubscribe. Go and subscribe on YouTube, Pastor Q Sivungu Ministry. Go and subscribe.